teid niimoodi kutsuda. Te olete täna minu sõbrad, meie sõbrad. Me tahaks ka teie sõbrad olla. Ja nii, võtke meid natuke ruumi, sest meil on vaja teha seda puusatantsi ka. Ma loodan, et mitte keegi mäleta, kuidas me seda kunagi väga palju vastuid tagasi tantsisime. Aga ma usun, et laulu sõnasid mäletate, sest seda laulu tahaksime laulda meie kõik koos. Tüdrukud, palun! Ei suuda peituda su pilkude ees. See on see armastus, mis sulle kus näib. Kui vajab tugevad ja tuuvad pees. See on see armastus, mis suudel vaid toida. Meil on kohtelt, mis jama taas koos. Meil on haigus, mida üles koos põetud. Meil on viimasa liatud on. See on see armastus, mis kiina jäädus. Eks ole kuule, mitte teine kaad tehtud, just selles poosis sa nüüd mälusse jääd. See on see arvastus, mis kiinu teetäkus. Kes ei laulnud? Näe, julges tunnistada.